Maka uroe nyoe, nyan mandum filem, mandum sandiwara. Ha, permintaan maaf Pak Nova nyan adalah sandiwara. Hana tulus. Dan ilôn pih hana that dapat, hanjeuet that dapat teuh sit nyang peue beutôi na geulakée meu'ah Pak Nova nyan. Gohlom teuntée na geulakée meu'ah, nyang kadang-kadang seolah jubir. Nyang peulom ka ituléh bak koran, permintaan maaf disampaikan melalui jubir pemerintah Aceh. Hanjeuet dapat teuh, kecuali ka geupeugah video meunoe, geupeugah video meuseue ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nova Iriansyah, Gubernur Aceh, meminta maaf kepada seluruh rakyat Aceh karena sudah bertahun-tahun menipu rakyat Aceh, tidak jadi membangun rumah duafa, telah mencoret rumah duafa. Saya mohon maaf. Saya takut nanti disiksa di akhirat. Karena itu saya mengundurkan diri. Ya, meuseue geupeugah video meunan. Ya kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba rakan meutuwah bansigom Aceh, bansigom donya. Ka treb hana bersua, ka treb hana meurumpok. Malam nyoe insya Allah tanyoe bersilaturahmi kembali melalui platform media sosial live atau siaran langsung Facebook. Nah, judul tanyoe malam nyoe nakeuh APBAP Rumoh Duafa. Gubernur Nova bersandiwara, tanda tanya, nyan ban. Jadi, lagée saban-saban tateupeue, dalam dua lhée uroe nyoe teungoh hot isu, ha, teungoh hot isu APBAP batal, ha, Rumoh Duafa batal, Gubernur minta maaf. Menurut keterangan juru bicara pemerintah Aceh, batalnya pembangunan rumah duafa gara-gara tidak ada APBAP, gara-gara hana APBAP. Nyan ban nyang tabaca bak koran. Ya. Ubé raya judul, Rumah Duafa Batal, Gubernur Minta Maaf. Mungken saban-saban ka lheueh takalon. Meunyoe hana neubaca koran, na cit nyang screenshot disebar bak media sosial. Nyan nyang teujadi. Gubernur minta maaf. Neupatéh awak droeneuh gubernur minta maaf? Lôn han. Ha, pakon lôn peugah meunan? Terkait dengan nyoe bék lé tapeugah nyang laén-laén ilée, bék lé tapeugah nyang kebohongan-kebohongan laén, pengkhianatan-pengkhianatan laén terkait rumoh duafa mantong ilée. Ha? Rumoh duafa nyoe, nyoe dari awai ju taulang mangat jelas. Rumoh duafa pembangunan 30.000 rumah layak huni atau rumah sehat sederhana, nyan nakeuh janji kampanye Irwandi Nova. Nyan ban. Janji kampanye Irwandi Nova. Asai geuék panggong kampanye beureukan baik Pak Irwandi maupun Pak Nova, seulaén JKA Plus, sabe na geukampanye geupeugah geusampaikan bak masyarakat meunyoe Irwandi ngon Nova teupiléh, maka akan geubangun 30.000 boh rumoh layak huni atau rumoh sehat sederhana untuk masyarakat miskin. Ya, ban. Nyan kemudian menjadi visi misi. Ya, menjadi salah saboh poin visi Aceh Hebat, yaitu Aceh Seunia. Aceh Seunia nyoe peugöt rumoh. Terutama keu ureuëng-ureuëng gasien, ureuëng-ureuëng nyang hana mampu untuk geupeugöt rumoh keudroe. Ureuëng-ureuëng nyang tinggai bak teumpat-teumpat nyang hana layak. Ureuëng-ureuëng nyang lagée musém ujeuen jinoe, bubong tireh, bintéh ruhueng. Ureuëng-ureuëng lagée nyan lah nyang menjadi sasaran sebagai penerima manfaat dari pembangunan rumoh duafa nyan, atau rumoh layak huni nyang na. Rumoh duafa dalam masa pemerintahan Irwandi Nova nyoe ka lheueh geutetapkan secara formal, ha, dalam Kanun Nomor 1 thon 2019 tentang Rencana Pembangunan Jangka Menengah Aceh. Dalam kanun nyan ka lheueh geutetapkan setiap tahun mulai 2018 sampai 2022 akan geubangun 6.000 boh rumoh duafa setiep-tiep thon. Tiep-tiep thon. Nah, ya. Cuma, jinoe taneuk kalon realisasi jih. Ya, realisasi jih bak thon 2018 nyoe taceurita rumoh duafa ilée, baru untuk taberbicara soal minta maaf. Peu kheueh patôt, peu kheueh beutôi na geulakée meu'ah, atau hanya sandiwara. Enteuk taceurita. Nyoe ceurita soal rumoh duafa. Bak 2018 ka lheueh geuanggarkan 4.200 boh rumoh duafa. Ha? Karena masa nyan perencanaan jih, anggaran jih melanjutkan program Abu Doto. Watée nyan, óh lheueh Pak Irwandi didrop lé KPK, Pak Nova membatalkan semua pembangunan rumoh duafa. Dari 4.200, meusaboh hana geubangun. Nah, ya. Nol rumah, nihil. Realisasi jih nihil, hana meusaboh nyang geubangun. Mandum geupeubateue. Dengan pakon cara geupeubateue? Dengan tidak menandatangani pergub hibah. Alasan peue? Alasan takot bermasalah hukum. Meunyoe keu ureuëng gasien, takot bermasalah hukum. Tapi meunyoe keu proyek-proyek pungo tu, proyek cuci tangan, proyek macam-macam proyek, proyek leumo pijut, nyan hana takot bermasalah hukum. Ha? Meunyoe rumoh duafa, takot bermasalah hukum. Padahai ka sip paléh nyan. Ya. Jadi, nyan nyang 2018, 2019, harus jih ata 2018 geugantoe bak 2019. Nyang 2019 6.000 boh tetap geuanggarkan. Tapi nyang terjadi bak 2019 nyan cuma dianggarkan 5.900 boh. Nyang dibangun, ha, akhé thon nyang berhasil dibangun cuma 4.000 boh. Makna jih nyang jatah 6.000 boh bak thon 2019 plus pengganti di 2018 hana tercapai. Nyan ban. 2020 pih cuma 4.000 boh nyang berhasil dibangun. Harus jih 6.000 boh plus nyang atau likot. Nyan ban. Sehingga pada akhir 2020 baru terbangun rumoh yang dijanjikan oleh Bapak Irwandi Nova, oleh Gubernur Nova pada saat kampanye, baru 8.100 sekian boh. Nyan ban. Nyan kan han sép rumoh 8.000, baru 8.000 boh. Seulama 3 thon. Meumakna harus jih 18.000. Arti jih na keukurangan 10.000 boh. Harus jih kan bak 2021 geuboh jumlah rumoh nyan beuleu geuboh. Mungken geuboh 10.000, 15.000 boh atau 12.000 boh untuk tagantoe nyang 2 thon, 3 thon u likot nyang ka teucoret, nyang ka teupeubateue. Tapi nyang teujadi, bék tapeugah gantoe nyang ata 2018, 2019, 2020, ata 2021, ka lheueh diusul 4.000 boh, dipeubateue mandum. Padahai watée evaluasi APBA bak Kemendagri, Mendagri memberi rekomendasi supaya ditambah karena beusesuai ngon jumlah bak RPJM. Karena bak RPJM 6.000 boh sithon, nyang diusul 4.000 boh. Óh lheueh evaluasi Mendagri, kon meutamah lagée peurintah Mendagri, dicoret mandum. Lahé lah proyek-proyek siluman nyang na apendik nyan. Ha, proyek apendik, proyek dewan siluman. Ha? Nyang proyek-proyek nyan sebagai penggantoe rumoh duafa. Aci neupiké keudroe. Neupiké keudroe pat ipeuduek utak, pat ipeuduek até. Rumoh duafa diceue, dipeugét proyek-proyek siluman apendik nyan. Dipeugét peungadaan aneuëk eungkot, pakon aneuëk eungkot, rayeuk that laba ipeugah. Ha? Nyang meunan cit bak refocusing. Thon baroe na refocusing. Na peungadaan bio, peue nan, bioflok bak Dinas Perikanan. Peungadaan peue? Peungadaan aneuëk seungko, aneuëk eungkot seungko. Padub yum sineuk? 200 rupiah. Dalam rab padub? 800. Lhée kali lipat laba nyang geumeunan-meunan jimita péng awaknyan. Meunyoe keu rumoh duafa, bermasalah hukum. Maka uroe nyoe nyang pernyataan, ha, pernyataan Gubernur Nova, ya, bahwa rumah duafa batal, gubernur minta maaf, nyan adalah upaya memutarbalikkan fakta. Nyan adalah bentuk penyesatan opini publik. Uroe nyoe, ya, na semacam upaya propaganda. Seakan-akan uroe nyoe bateue rumoh duafa bak akhé thon nyoe gara-gara DPRA tidak setuju APWAP. Nyan jelas-jelas propaganda. Ha? Nyan jelas-jelas untuk membenturkan DPRA dengan rakyat. Ya, DPRA selaku wakil rakyat dibenturkan dengan rakyat. Seakan-akan Gubernur Nova sangat sayang keu ureuëng gasien. Padahai peuet thon ka meucoret-coret rumoh duafa. Ha? Nyang gohlom tapeugah nyang laén. Gohlom tapeugah nyang geujanjikan paket sembako untuk rakyat Aceh di Malaysia, nyan pih hana geupeubuet. Nyang gohlom tapeugah, geupeugah ureuëng nyan bak media, ha, akan na pengadaan moto baru ratusan miliar. Moto-moto second nyang layak pakai akan geujok geuhibahkan keu dayah, sampai uroe nyoe hana geupeubuet. Ka jeuet cerita minta maaf. Meuteu'ah merasa bersalah. Meuteu'ah tidak mampu. Tidak mampu melawan DPRA. Padahai sidroe pemerintah Aceh nyoe nyang hana tanggong jaweueb. Nyang maka, nyan hana peue patéh, nyoe upaya-upaya untuk mengelabui, upaya-upaya untuk jipeungét rakyat. Nyoe seakan-akan gubernur sayang keu rakyat. Ya. Na sidroe antek-antek Gubernur Nova, nan jih Dedi Nofrizal, disebar siôn flyer, lam flyer nyan dituléh inan. Ya, lam flyer nyan dituléh, "Sembilan fraksi di DPRA. Sekian fraksi mendukung rumoh duafa. Sekian fraksi." Nyan pih penyesatan opini. Ya, nyan keuh nyan gara-gara kinerja brok, jipeugah cara-cara yang tidak bermartabat. Diolah flyer, gamba, meuteu'ah sang-sang. Ya, fraksi-fraksi yang teurimong LPJ uroe nyan, nyan ureuëng sayang keu duafa. Ha? Maka harus dukung APWAP. Meunyoe nyang hana dukung APWAP, hana dukung rumoh duafa. Nyang dukung APWAP, dukung rumoh duafa. Nyan ineuk peugah opini. Padahai kon lôn barosa, lôn woe u Bireuen, woe gampông di Bireuen. Trok u Bireuen, meurumpok lah ngon rakan-rakan. Na rakan geutanyoe, ya, masyarakat biasalah. Nyang keubeutulan dekat dengan, na akses ngon dewan. Dewan nyang partai jih didukung LPJ. LPJ APBA. Awaknyan teungoh dipeusapat program, teungoh disusun usulan program tambahan pokir bak APBAP. Ya, peue kegiatan hibah meunan untuk kegiatan usaha lah. Nyan terjadi kon hanya di Bireuen, di berbagai wilayah. Dewan-dewan nyang partai jih diterimong LPJ APBA 2020 dijanjikan sesuatu. Maka awaknyoe ka lheueh susun list, ka lheueh usulkan list nyoe kegiatan nyoe, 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 nyoe. Untuk pertama, sampai na bahasa meunoe. Ikamoe, tidak ada yang na, ikamoe na jeuet tamong rot pintoe likot. Nyan bahasa jeuet peutamong rot pintoe likot. Sangat percaya diri karena itong bak gubernur. Nyan ban kalon peukateun. Peue na diusul rumoh duafa lam tambahan pokir nyan? Hana. Hana nyang main filem. Nyan meunyoe tasoal lam peukara rumoh duafa nyoe, meunyoe memang Gubernur Nova nyan komit dan konsisten untuk menjalankan target-target RPJM, salah saboh jih program prioritas jih na kheueh pembangunan rumah layak huni bagi 30.000 masyarakat miskin. Tiep-tiep thon di setiap APBA murni geuanggarkan 6.000 boh. Ha, nyan tinggai peurintah bak tapa. Nyoe 6.000 boh rumoh duafa thon nyoe hanjeuet coret-coret. Nyang laén hom kheueh. Nyoe rumoh duafa hanjeuet. Nyoe janji kampanye kamoe keu rakyat Aceh. Tapi nyan hana teujadi. Ha? Maka uroe nyoe, nyan mandum filem, mandum sandiwara. Ha? Permintaan maaf Pak Nova nyan adalah sandiwara. Hana tulus. Dan ilôn pih hana that dapat, hanjeuet that dapat isi nyang peue beutôi na geulakée meu'ah Pak Nova nyan. Gohlom teuntée na geulakée meu'ah. Nyang kadang-kadang seolah jubir. Nyang pulang ka ituléh bak koran, permintaan maaf disampaikan melalui jubir pemerintah Aceh. Han jeuet dapat teh. Keucuali ka geupeugah video meunoe, geupeugah video meuseue. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nova Iriansyah, Gubernur Aceh, meminta maaf kepada seluruh rakyat Aceh karena sudah bertahun-tahun menipu rakyat Aceh. Tidak jadi membangun rumah duafa, telah mencoret rumah duafa. Saya mohon maaf. Saya takut nanti disiksa di akhirat. Karena itu saya mengundurkan diri. Nyan, meuseue geupeugah video meunan. Ya kan? Nyan, nahi. Nyan baru tapatéh. Meunyoe droe langsung nyang peugah haba bak video meminta maaf kepada rakyat Aceh. Nyan cerita bak koran tabaca. Di koran pih saboh, saboh orang. Baru tingkat keterangan jubir mengutip ipeugah gubernur, ka bak ulée koran. Hana teuoh ban biléh. Di media-media ureuëng nyoe pih lagée nyan. Nah, berbagai kebijakan-kebijakan zalim ureuëng nyoe didukung lé media. Ha? Media menjadi agen of kemunafikan penguasa di Aceh ureuëng nyoe. Bak pandai bayeue bacut. Jadi, nyoe fakta-fakta jih bahwa rumoh duafa nyoe, rumoh duafa nyoe memang hana serius pemerintah Aceh di bawah Gubernur Nova untuk melaksanakan kewajibannya sebagaimana telah tertera dalam Kanun Nomor 1 2020 yang akan membangun 6.000 unit rumah duafa per tahun. Pat ipeuduek rumoh duafa nyan? Bak Dinas Perkim. 30.000 boh. 6.000 boh per tahun. Lengkap, meunyoe buka RPJM, lengkap dengan pagu anggaran tiep thon. Pagu anggaran tiep thon ka ituléh na 500 sekian ploh M. Artinya, sebetulnya setiap tiep thon, setiap penyusunan APBA di awal tahun, harus berpedoman bak RPJM. Peulom rumoh duafa nyoe, rumoh layak huni nyoe adalah salah saboh program prioritas. Ha, selain na JKA. Nyoe kan, contoh di karat nyang proyek, proyek nyang le-le laba. Nyang lagée contoh proyek Multius. Nyan seubeutôi jih hana lam RPJM nyan. Hana lam janji kampanye Irwandi Nova. Oh kan, hanjeuet peugah jalan, silahkan peugah jalan. Tapi nyang nan jih pembangunan nyoe harus berjalan simultan. Harus segala bidang berjalan, bék saboh sektor mantong maju. Tapeugah infrastruktur, takarat infrastruktur, korban rumoh duafa. Nah, padahai jalan-jalan lauteun sebagian. Kan hanjeuet peugah jalan, peugah jeuet. Karena nyan anggaran rayeuk-rayeuk meudeh bak masa pemerintahan Pak Nova nyoe geupeugah lé meulimong boh tujoh boh ruas. Pemerintahan ukeue peugah lom. Nyang hak-hak ureuëng gasien nyang ka dijanjikan dalam kampanye, nyang ka ditetapkan dalam RPJM, bangun rumoh duafa nyan. Nyoe sayang takalon. Nyoe ka deuh peugah hana rumoh duafa. Hana le nyan olah-olah. Kiban hana rumoh duafa, Bang Akmal Daud, ipai Panton Labu tinggai. Nyan sekitar Panton Labu, ina Aceh Timu, Aceh Utara nyang perbatasan nyan. Siat-at geupeuék foto rumoh duafa dum. Ya, watée peugah daerah provinsi termiskin beungéh. Weh, baliho bantah. Hanjeuet keubuet lagée-lagée nyan. Maka lôn peugah malam nyoe, permintaan maaf Gubernur Nova nyoe adalah saboh sandiwara. Nyan hanjeuet sagai tapatéh. Hanjeuet sagai tapatéh. Man lagée haba bunoe cit, ragu cit, peue beutôi na geulakée maaf nyan? Atau hanya sekedar, ha, action jubir sagai? Action jubir mencatut nama gubernur, dah lakée maaf. Padahai sitan. Nyang keu lagée nyan. Oleh nyang peukara APBAP. Nah, nyang peureulée lôn peutrang, APBAP nyoe, ha, bék dipeungeut cit, seakan-akan APBAP nyoe saboh keuwajéban. APBAP nyoe sifat jih opsional, sifat jih pilihan. Meunyoe dalam kondisi-kondisi tertentu yang memang sangat besar dampaknya bagi jalannya roda pemerintahan dan pembangunan, memang wajéb peugöt APBAP, harus peugöt, miseue defisit terlalu besar. Ha? Tiba-tiba na bencana dan segala macam. Tapi APBAP nyoe kon bersifat wajib. Maka ketika rumoh duafa, ha, dijak berjudi untuk dapat nama rumoh duafa bak APBAP, nyan adalah saboh pengkhianatan terhadap rakyat. Kenapa kan APBAP nyoe gohlom teuntée na APBAP dan hana wajéb untuk peugöt APBAP nyan. APBA murni nyang wajéb. Meunyoe APBA murni, hai tem bahas lé DPRA, hana disetujui lé DPRA, jeuet peugöt pergub. Tapi APBAP hana peugöt pergub. Nah, meunyoe hana disetujui lé DPRA, sampai akhir September, maka gubernur atau pemerintah Aceh hanya dapat menggunakan anggaran tahun berjalan atau anggaran APBA murni. Jadi nyang peureulée peugah nyoe, pakon uroe nyoe gabu meuteu'oh sayang keu rakyat bak APBAP. Watée APBA murni pakon han jipeutamong rumoh duafa nyan, pakon han jiglang gaki. Nyoe bék tapeugah yue glang gaki di tapa, awaknyan nyang coret. Awaknyan nyang coret. Mendagri diyue pasoe anggaran untuk peugah rumoh duafa. Awak tapa nyang coret. Peue tanpa sepengetahuan, faham mungkin? Tapa nyoe aneuk buah gubernur. Ha? Nyoe mandum yang harus bertanggung jawab adalah gubernur. Karena dalam sistem pemerintahan tanyoe nyang na pertanggungjawaban gubernur. Laporan keterangan pertanggungjawaban gubernur. Hana LKPJ Sekda, hana LKPJ Kadis, nyang na LKPJ gubernur. Jadi bék peuleueh-peuleueh droe. Ha? Nyang uroe nyoe peugah, mohon maaf karena tidak ada APBAP. Nyan cuci tangan nyan, nyan buang badan nyan. Hana pat peuleueh droe lé, ha. Dosa politik Pak Gub Nova nyoe ka meunumpuk. Ha, 3 thon, karab 3 thon teungoh geuduek gubernur dari PLT phon bak tanggai 5 Juli 2018 sampai uroe nyoe. Ha, meunyoe tato, mungkin oh na oh taming ka dosa politik Pak Gub. Janji-janji politik dan segala macam. Nyang keu rakyat, nyang golom keu individu-individu. Macam pun janji, mai tanyoe hana urusan nyang janji ngon individu sabe-sabe droe. Nah, maka uroe nyoe ulôn nyang peureulée lôn peutrang soal APBAP rumoh duafa. Nyoe adalah penyesatan opini publik yang coba dilakukan, ya, oleh oknum-oknum di pemerintah Aceh. Meunyoe nyoe Pak Gubernur Nova nyang peugah, berarti Pak Nova yang melakukan. Meunyoe jubir nyang peugah, berarti jubir yang melakukan. Nyoe propaganda. Kon lôn bela DPRA. Ha, DPRA nyoe pih kon ka gét-gét that. Di awaknyan pih na salah dalam peukara rumoh duafa nyoe. Ya, watée jih, watée pembahasan APBA murni, harus jih awaknyoe dipeuingat, nyoe gubernur, nyoe program rumoh duafa nyoe na lam RPJM, nyoe lam kanun ka meutuléh. Pakon hana neupeutamong? Awaknyan biji imroi. Sabab gadoh tuléh-tuléh pukir keudroe. Salah jih DPRA. Tapi dalam peukara bahwa gara-gara hana APBAP rumoh duafa, nyoe kon, nyan propaganda. Ha, kon sigoe teuk kon tabela DPRA. DPRA asai na cabo pih teutap tahambui. Ha? Ka lheueh goh lom hambu. Ketua DPRA ka lheueh lom hambu, wakil ketua DPRA ka lheueh hambu nyan. Nyoe payah tasampaikan nyoe secara objektif, kon bela saboh-saboh pihak. Memang peukateun pemerintah Aceh di bawah Gubernur Nova nyoe nyang sangat tidak bertanggung jawab. Ha? Maka ureuëng nyang memanfaatkan na media nyang pro pemerintah karena dibayeue, mungkin ratusan juta, miliaran. Asai na pernyataan-pernyataan peurayeuk-rayeuk, ngon jipeungeuh rakyat. Nyoe uroe nyoe nyang terjadi di Aceh. Ha? Nyang keupat soal APBAP. Ya, meunyoe APBAP nyoe pih meunyoe na niet kan dari awai ka diusulkan ureuëng nyan. Meunyoe bak jadwal droe sesuai Permendagri, APBAP nyoe harus diusulkan keu APPAS bak buleuen 2 lheueh. Bak buleuen 7, buleuen 8. Nah, 2 lheueh LHP. Nyoe kan hana diusulkan. Jadi macam nyoe, nyoe politik. Nah, liam P nyoe pih baroe kental, kental dengan kepentingan. Karena anggaran jih kon hanya anggaran sép untuk rumoh duafa, rayeuk anggaran nyoe. Ci neubayangkan, selisih silpa mantong 1,1 triliun. Gohlom nyang anggaran nyang hana eksekusi ratusan miliar. Gohlom nyang sisa tender. Ha? Rayeuk anggaran nyoe. Nyoe, awaknyoe ka hawa, ka hawa aneuk peurae, nyang keu na meugah-meugah, nyang bak warong kupi na meugah-meugah, tapi wallahu alam beutôi ngon hana. Keu pulan kali sét 50 M, keu pulen 50 M, keu dewan tambah 3 M sapo, tambah nyang tem-tem dukung tambah lom nyan. Nyan lam ulée jih, APBAP. Maka baroesa dewan nyang tulak P nyoe, nyang tulak LPJ phon, ha? Nyang tulak LPJ pertanggungjawaban APBA nyan layak diapresiasi. Nyang tulak P pih layak diapresiasi. Karena Meunyoe jiteurimong awaknyan 3 miliar sapo kan, tambahan poket. Ma lagèe haba bunoe. Awaknyan pikiran cit, karena ka berulang-ulang cit peungeut, meulisan cit kan. Nyan ban, ya. Jadi peukara APBAP rumoh duafa lagèe nyan. Jadi nyoe hana that berhubungan seubeutôi jih. Dan meuseu dijak peutamong rumoh duafa lam APBAP nyoe adalah saboh spekulasi yang sangat beresiko. Pakon lôn peugah beresiko? Nyoe contoh, malam nyoe teungoh ujeuen nyoe. Nyoe teungoh musém ujeuen. Watèe pengerjaan rumoh duafa meuseu disahkan bak akhé, cuma 2 buleuen. Sini bayangkan 4.000, 5.000 boh rumoh duafa, lheueh bangun 2 buleuen. Han lheueh, hana peue jak peugah. Nyan material bersamaan peureulèe, gohlom di kontraktor, dijok buet lima lhèe ploh boh sapo, nyang ék nang nai peugah 10 boh, 20, ipreh lé dang na modal, dang na péng. Material susah. Ha, kana sigoe-sigoe mandum. Oh, lheueh nyan gohlom ujeuen nyang lagèe nyan musém ujeuen. Ha? Eunteuk peue keujadian? Meuseu peutamong nyoe rumoh duafa bak APBAP. Peue keujadian teuh? Rumoh-rumoh ureueng gasien nyang ka ibongkar, lheueh ibongkar hana ipeugöt. Na ipeugöt gohlom lheueh. Tiba-tiba akhé thôn dikoh kontrak. Rumoh duafa hana lheueh. Nyang korban ureueng gasien cit lom. Maka uroe nyoe tapeugah bak pemerintah Aceh nyan, ha, meunyoe memang pemerintah Aceh komit untuk melaksanakan janji-janji kampanye dan program yang na dalam program prioritas yang na dalam RPJM thôn 2022, aci peuduek meu-15.000 boh, aci keureuja dari awai thôn, dari buleuen 2 keureuja, peugöt meu-3 boh tahap kontrak. Nyoe bèk sampai eunteuk watèe bak APBAP meuteumé peuduli keu rumoh duafa. Nyan meunyoe sampai dalam APBA murni 2022 eunteuk. Cuma na anggaran rumoh duafa. Ha? Cuma na anggaran rumoh duafa. 4.000, 5.000 boh. Nyan berarti nyata-nyata pengkhianat. Nyan nyata-nyata Gubernur Nova beserta pemerintah Aceh adalah pengkhianat terbesar. Jadi, nyan nyang peureulèe lôn sampaikan, bèk neujak meukat kaum duafa, bèk neujak meukat ureueng gasien watèe ka meuseupet iku, bèk neumeukat ureueng gasien watèe na heuet droe pat laén, na peureulèe jeuet peuduek program nyoe, program jéh, proyek nyoe, proyek jéh, ka neuusul meukat kaum duafa. Teuma bak murni uroe nyan hana tinggai keu duafa, ata nyang ka na neucoret. Nyan akai-akai lagèe nyoe. Hana tinggai keu maté, hana dia keu Tuhan. Ureueng gasien, na ureueng gasien nyan le. Na aneuk yatim. Kiban tapeungeut meuthôn-thôn tapeungeut ureueng gasien aneuk yatim. Nyang gohlom lôn peugah saboh teuk, na saboh teuk, na saboh teuk aib pemerintah Aceh nyang cukup memalukan. Mungkin 2 thôn, 3 thôn tabaca koran. Na 1.100 boh rumoh duafa nyang bak Baitul Mal, nyang péng jih berasal dari zakat dan infak. 1.100 boh rumoh. 2017 bateue. 2018 bateue. 2019 ipeubateue lom. Nyan lôn sempat berbicara bak media. Ada na anggota dewan, meunyoe hana salah, Bang Iskandar Farlaki sempat berbicara bak media soal pembatalan rumoh duafa oleh Baitul Mal. Na alasan untuk ka hana sesuai kanun. Na alasan hana verifikasi dan macam-macam. 2019 dijanjikan bak awai 2020 tabangun. Meunyoe tabuka bak media nyoe, kon lôn peusulet, na jajak digital, neubuka mantong, neuketik rumoh duafa Baitul Mal 1.100 unit, iteubiet mandum nyan. Nyan dijanjikan awai 2020 tabangun. 2020 ka hana ibangun. Tasoal lom. Ha, lôn watèe nyan lôn peugah rilis bak media. Tasoal lom. Peue dijaweueb lé kepala Baitul Mal? Rumah duafa di Baitul Mal tidak jadi dibangun, sudah dipindahkan ke Perkim. Nyoe kan bentuk-bentuk pengkhianatan ke masyarakat. Nyang bak Perkim nyan rumoh layak huni janji kampanye. Nyang rumoh duafa bak Baitul Mal hana itamong lam 30.000 boh nyang janji kampanye. Nyang rumoh duafa bak Baitul Mal nyan ka na sigohlom Irwandi Nova menjadi gubernur dan wakil gubernur. Sini bayangkan, nyan lagèe-lagèe pelaku rakyat gasien. Uroe nyoe ka meukat rumah duafa terancam. Lôn nyoe hana lôn komen masalah laén lé, hana lôn komen masalah nakes, masalah nyoe jih. Nyang laén dia peugah live laén. Nyang masalah rumoh duafa, nyang lam rumoh duafa nyan lôn siap berdebat ngon soe mantong. Soe pemerintah Aceh. Na data bak lôn. RPJM jelas na bak jaroe. Ha? Hana nyang beutôi-beutôi komit pemerintah Aceh untuk membangun rumoh duafa lagée nyang ka ditetapkan dalam RPJM. Lagée watée geuok-ok bak panggong-panggong kampanye awai. Ha? Nyoe nyang teujadi. Nyang ban Uroe nyoe, nyoe taneuk kalon ukeue thon 2022. Dewan pih, DPRA pih, payah takalon. Na hai komitmen untuk dikawal. Ha? Ya, baik dewan pih bak peugah bak media, rumah duafa, sayang rumah duafa, sayang orang miskin. Watée tacék lam pokir meusaboh hana geuusul rumoh duafa, peue geujak meusandiwara? Nyoe lôn peugah bak droeneuh pak-pak dewan, mandum data pokir awak droe na bak lôn, cuma hana lôn buka mantong. Bék habéh karu tim ses neuh. Mandum na data pokir bak lôn. Ha, neupeuduek keunoe, neupeuduek keudeh, peugah kegiatan nyoe, mandum na list jih leungkap bak lôn. Cuman hana lôn buka, bék karu tim ses awak droeneuh. Bék jimeulhon tu, tim ses jih na neujok paket, tim ses jih that. Ha. Mantong pike sayang sikok awak droeneuh. Ureueng nyang bék neujak meusandiwara, kan neujak peugah beugana begini, nak peugah sayang duafa nyoe jih. Ah, rumoh duafa hana neuboh anggaran. Soe-soe nyang na boh anggaran rumoh duafa na list bak lôn. Na list. Nyan ban. Untuk Pak Jubir, nyan peusan keu Pak Jubir bacut. Pak Jubir pih, meunoe Pak Jubir, masalah memang droeneuh harus membela pemerintah Aceh. Ya. Karena droeneuh digaji lé pemerintah Aceh. Tapi bék sampai bak ayat ya bala-bala haba peungeut rakyat. Harus neuingat, droeneuh Pak Jubir digaji ngon péng rakyat, kon ngon péng pribadi Gubernur Nova. Droeneuh kon jubir Nova, tapi jubir pemerintah Aceh. Nyan harus neuingat Pak Jubir. Nyang peulom lôn kalon bahasa nyan, bahasa untuk mendiskreditkan DPRA, untuk membenturkan DPRA ngon rakyat. Nyoe saboh perilaku yang tidak fair, yang tidak gentle. Nyoe politik busuk nyoe. Makanya leubeh gét bék lé. Ha? Soal bela pemerintah Aceh nyang beutôi-beutôi mantong, nyang hana beutôi bék neumeusulet. Memang hék droeneuh Teungku Jubir, sabab droeneuh na tamong sajan Pak Nova nyoe teungoh ék ciret teungoh meurah-rah, ureueng peugleh teungoh droeneuh sidroe. Nyang laén nyang sajan Pak Gubernur awai nyang peugleh-peugleh ék ciret nyan ka abéh beurangkat dum. Na nyang ka geusipa u luwa, na nyang ka iteubiet keudroe. Hana lé soe bela sidroe, tinggai droeneuh teuk nyang na mét-mét. Memang ka sesuai. Jubir, jungkat bibir meunyoe geupeugah lé kah. Kak Martini. Nyan ban rakan meutuwah bansigom Aceh, bansigom donya. Ha, nyang peureulée lôn peutrang, nyang peureulée lôn peusampoe bak ureuëng droe mandum, bahwa nyang polemik nyang na dalam dua lhée uroe nyoe, ha, upaya-upaya untuk menipu rakyat lom dengan pola-pola menyesatkan opini, dengan pola-pola menutupi apa yang sebenarnya terjadi, nyoe yang sedang dipraktekkan oleh pemerintah Aceh. Maka, ha, bék sagai-sagai di geutanyoe rakyat Aceh uroe nyoe terkecoh oleh perilaku-perilaku lagée nyan. Nah, oleh perilaku-perilaku antek-antek gubernur yang ingin mengelabui informasi terhadap publik. Nyoe memang dimanfaatkan mandum media-media nyang pro pemerintah nyang ka dibayeue dum nyan. Dipeuteubiet berita pulan, dipeuteubiet berita puléh. Hana, uroe nyoe fakta jih. Gubernur Nova nyoe adalah gubernur terburuk sepanjang sejarah Aceh. Sudah banyak berkhianat terhadap rakyat Aceh. Banyak ingkar terhadap janji-janji kampanye. Ha? Kutatun malam, tapi kalau atu. Nyan kalon tu skandal. Skandal, nyan refocusing thon baroe. Ha? Proyek cuci tangan, uroe nyoe ka diperiksa bak Polda. Nyan skandal. Hana manfaat. Anggaran di-markup, nyang penting awaknyan mita laba lam ulèe jih. Meubacut tan sayang di keu rakyat. Nyoe rakyat ka fangfo lagèe nyoe. Padahai, padahai. Nyoe lôn buka bacut. Padahai nyoe untuk saudara-saudara lôn tuan yang dari kalangan medis, untuk insentif nakes, untuk belanja COVID, untuk bansos bagi masyarakat terdampak COVID, nyan hana payah preh APBAP. Jeuet tinggai rubah pergub penjabaran APBA. Thôn 2020 peuet goe dirubah pergub penjabaran, hana APBAP, hana ilibatkan DPRA, pakon thôn nyoe hanjeuet. Nyoe pih nyoe pembohongan publik, cit dia peugah nakes, insentif nakes terancam meunyoe hana APBAP. Nyan pembohongan publik cit. Sehingga awak droeneuh bèk tuntut, neutuntut. Nyan hak droeneuh. Ha, tenaga medis nyang ka terlibat dalam vaksinasi, ka terlibat merawat pasien COVID. Neutuntut. Meunyoe hana jijok demo, neupakat lôn, lôn ikeue untuk demo nyan. Bèk na jak peungeut-peungeut, jak peungeut rakyat, peungeut tenaga medis, peungeut nakes. Na ruang nyang ka dibi, na Permendagri nyang mengatur jeuet rubah pergub nyan. Permendagri nomor 20 thôn 2020 ka dirubah ngon Permendagri nomor ka dua lôn bacut, bak 2021 na cit penyesuaian jih. Maka, uroe nyoe, peue-peue nyang dipeugah nyoe le that pembohongan publik, bèk gampang terkecoh. Hak-hak rakyat di geutanyoe harus tatuntut. Lôn menyarankan kepada rakyat Aceh dari masyarakat miskin yang berhak mendapatkan rumoh duafa, bila peureulèe tagugat class action gubernur Nova nyan, karena hak-hak ureueng gasien yang telah ditetapkan dalam kanun RPJM nyan tidak ditunaikan. Gugat u pengadilan. Nyan hak ureueng droeneuh, gunakan hak droeneuh. Meunan cit untuk nakes nyang ditheun-theun, nyan pih harus tabi pelajaran. Demo, gugat, bèk nyan. Kamoe awai ka lheueh meugugat. Watèe dijak peugöt program stiker bak moto nyan. Meunan tagugat, cabot laju. Ateueh nan beutôi tanyoe. Bèk na, bèk ragu. Harus maju. Ha? Nyoe dukungan lôn keupada nakes mandum. Bèk jak peungeut-peungeut awak droeneuh, nyang kaya peugah nyoe hana ngon bayeue insentif gara-gara hana APBAP, nyan pembohongan. Neupeugah bak lôn. Sidroe lôn jak demo keunan nyan, meunyoe memang na dipeubuet lagèe-lagèe nyan. Jadi, rakan meutuwah, nyoe ka panyang bacut, ha. Jadi, lôn lakèe meu'ah, nyan, komen-komen rakan meutuwah nyang hanjeuet lôn balah, nyoe karena lôn tuan jinoe teungoh dihuköm lé Facebook, hanjeuet komen. Ya, dari bunoe seupôt lôn hanjeuet komen. Lôn kayém dihuköm mungkin karena ramé nyang lapor bak Facebook, hanjeuet komen, kadang hanjeuet posting, na cit teungoh live ka dikoh. Ya, bat. Jadi, lôn lakèe meu'ah meunyoe komen-komen droeneuh, ureueng droeneuh mungkin hanjeuet lôn balah eunteuk. Ya, jinoe tabaca saboh dua mantong. Pak Jubir Awali. Jadi, nah, jadi 'oh na mantong nyang peureulèe lôn sampaikan bak malam uroe nyoe. Terima geunaséh ka bergabung ngon lôn tuan malam nyoe, tabersilaturahmi sambil lôn sampaikan saboh dua boh hal terkait dengan isu kekinian yang tengah terjadi di Aceh. Ha? Terima kasih beurayeuk that keu rakan-rakan meutuwah banmandum. Mudah-mudahan tanyoe sehat walafiat banmandum. Insya Allah, na watèe ukeue, na keuseumpatan ukeue ta bergabung lom bak isu-isu nyang laén. Ha? Nyoe hal-hal yang terkait dengan hak-hak masyarakat nyoe memang harus tabi pencerahan, penerangan mangat jiteupeue lé masyarakat, bèk sampai geutanyoe dipeungeut lé masyarakat. 'Oh noe mantong rakan meutuwah bansigom Aceh bansigom donya, leubeh lam kureueng lôn lakèe meu'ah, meunyoe na kata-kata nyang salah lôn lakèe meu'ah, meunan cit keu Pak Gubernur, keu juru bicara, keu pemerintah, keu pejabat-pejabat di pemerintah Aceh, lôn lakèe meu'ah. 'Oh noe mantong, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.